IPFT ni bwkhaktwi IPFT bodolni founder NC Debbarma no borom rwui muitu khlaijakha Telemura Uttar Maharanipuro bisi kwtal ni salo. Aro manjakha Montri Sukla Charan Noatia, IPFT ni GS Swapan Debbarma no khobwi kubuni IPFT ni adong tai adongjwksong. Kwthang tongnai. Tongnai, tongnai. Sir NC Debbarma chini bwkhao kwthang tongnai. Tongnai, tongnai. Sir NC Debbarma chini bwkhao kwthang tongnai. Tongnai, tongnai. Sir NC Debbarma chini bwkhao omor tongnai. Tongnai, tongnai. Sir NC Debbarma omor rohe. Omor rohe, omor rohe. Sir NC Debbarma omor rohe. Omor rohe, omor rohe. Sir NC Debbarma omor rohe. Omor rohe, omor rohe. Belai khe hambai chini respected joto media person rokno. Tini 2025 bisini puila sal, 1st January. Puila o bisi kwtalni wngwi norokno jotono no kha kaham yapharo. Tei Tripura hasteni joto lukurokno bo haino bisi kwtalni wngwi chwng kha kaham yapharo. Tinini sal tei kisa chini important hwnkha hwnkhe 2023 puila bisi, hai khe ba 1st January 2023 ni bo diporni 2:30 PM chini party ni IPFT ni founder, hai khe ba supremo, tei Tripura hasteni bo haino cabinet minister wngjak, tei Bharat ha kotorni bo haino Padma Shri Award manjak. Regional political party ni bisingo chini dynamic chini leaders tongmani, chini Sir NC Debbarma. Boni thwimani tini second death anniversary day. Hai khe ba bisi kainwi kakha bini thwimani. Bono rwgwino chini oro Teliamura amchaio Uttor Maharanipur, hai khe ba Haridas kamio bini mangkhoro chwng tini bono muito khlaiwi bini atta santi tongthung, tei bini nokni joto family ni members rokno twiwi, tei oro amchaini joto lukurokno twiwi, tei chini party ni central committee ni full kaisa chini high level committee, hai khe ba chini president chini Ata Prem Kumar Reang, bobo phai tongo, jora kisani bisingo sok painai, tei GS sok paijak, vice president sok paijak. Obo hai khlai chini Sir NC Debbarmano chwng muito khlaiwi bini mangkhoro mombati mwchwngwi, dhupkathi sogwi tei khum bok lainani bagwi tini bo phailaijak. Aboni bagwi specially chini Tiprasa bosongni bagwi, hai khe ba Tripura hasteni joto lukuroknino chini Sir NC Debbarma kaisa khachuksa wngwi tongmani, hai khe ba Tripura hasteni joto lukurokno chini Sir NC Debbarmano belai chajago, bini samung, bini kotha batta, ba bini contribution, ba potripur borokno, any kind of person no bo je kono bini thani bo help sanwi khe hwnkha hwnkhe a borok kono dino yapha buksa kiphilya. Officially wngthung ba court kachari ni khetre bo wngthung ba je kono issue o twi bini thani bo suggestion nanani thangkha hwnkha hwnkhe, help nanani thangkha hwnkha hwnkhe, bo joto borokno no bo joto mansak jora twiwi bo help khlaio. Aboni bagwi chwng tinini hai sal, abo chini Tripura hasteni bagwi kaisa laibuma. Chwng tabukbo chini Sir NC Debbarma thwi thang phano bini joto kok, bini joto contribution, bini joto activities, hai khe ba Tripura hasteni wngwi je bini samung tangmani, abono chwng tabukbo kwthang hai kheno nugwi tongo. Tei specially chini party ni wngwi IPFT party no songchanai bini yak bai, ba bini uansukma bai, ba bini leadership o tini all India base, hai khe ba sara Bharat borshoni borok rokni thani bo kaisa bo, tamo hin, chini Tipra dophani bagwi kaisa nangkukmani issue no bo tisakha. Aboni bagwi chwng bono belai kheno hambai ma rwo, belai kheno chwng bono borom ma rwo. Bo khoroksa chini dophani wngwi, jati wngwi samung tangwi, tabuk dophani jara kwthang tongnairokno bo lama phunugwi kwlangkha, bo yapri sowi kwlangkha, hai khe ba siri bowi kwlangwi thangkha. Abono bini samung tangjakya bochonano chwng tanglai tongo tabuk jara party o tongnairok. Aboni bagwi chwng chini Tripura hasteni wngwi joto lukurokni thani o chwng obono message tongnai. Chini Sir NC Debbarmani contribution no, bo thwi thang phano bini contribution no chwng, twmai hin kwthang hai kheno nugwi tongkho. Aboni bagwi chini party ni wngwibo chwng tini sarikni jorao jara IPFT ni ideology o tongnai ba IPFT ni adorsho o tongnai ba chini Sir NC Debbarmani contribution no jara khabai khukbai jara yachak songnai ba chajaknai borokno chwng kobongnai sarikni jorao jani ja nukhungo kaisa mombati mwchwngwi Sir NC Debbarmano muito khlainani tei bini atta santi manthwng obono chwng Ishwarni thanibo surinani bagwi kaisa mombati mwchwngwi phano chwng chini Sir NC Debbarmani mungwi khlaiwi sarigo mombati kongsa soklainano. Omo swkno ang norokni thani o media ni bisingtwi tini joto borokni family ni borok tongo, tei chini party ni borok tongo, elaka ni borok tongo, bwskangni bisi o, hai khe ba o bisi kaisa o chini saka o chini Sir NC Debbarmani phola tongnai, chwngno naikhlainai, chwngno chubanai, obo chwng poito chao, believe khlaio, omo swkno ta, hambai. আচ্ছা, নমস্কার সব মিডিয়া বন্ধুদের। আপনারা সবাই জানেন যে আজ 1লা জানুয়ারি 2025। প্রথমে সবাইকে নতুন নববর্ষের আমরা শুভেচ্ছা জানাচ্ছি আইপিএফটি দলের পক্ষ থেকে। আর আপনারা নিশ্চয়ই অবগত আছেন যে গত 1 তারিখ জানুয়ারি 2023 আমাদের আইপিএফটির ফাউন্ডার, প্রতিষ্ঠাতা তথা ত্রিপুরার প্রাক্তন রাজস্ব মন্ত্রী পদ্মশ্রী late sir NC Debbarma, উনি প্রয়াত হয়েছিলেন। আজকে আমরা তার দ্বিতীয় মৃত্যুবার্ষিকী দিবস আমরা পালন করছি। শুধু আমরা নয়, আমরা সেন্ট্রালে আমরা স্যারের সমাধিস্থলে এসে আমরা পালন করছি। পাশাপাশি সারা ত্রিপুরা প্রত্যেকটা ডিভিশন, আইপিএফটির প্রত্যেকটা ডিভিশন আজকে একই টাইমে আমাদের এই স্যারের স্মরণে এই দ্বিতীয় মৃত্যুবার্ষিকী দিবস পালিত হচ্ছে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে। তো আমরা এই মৃত্যুবার্ষিকী দিবসে ত্রিপুরার আপামর জনগণ, বিশেষত যারা স্যার এনসি দেববর্মাকে যারা তার অনুগামী, তাদেরকেও আমরা অনুরোধ রাখছি যে আজকের দিনে অন্তত ওনার স্মরণে সবাই যাতে 1 মিনিট নীরবতা রেখে বাড়িঘরেও, আজকে আমাদের প্রোগ্রামে না আসতে পারলেও নিজেদের বাড়িঘরেও যাতে পালন করে। কারণ আমি সংক্ষিপ্তভাবে বলতে যাচ্ছি যে ত্রিপুরা রাজ্যে এই যে 1949 15ই অক্টোবর ত্রিপুরা যখন ভারতবর্ষে অন্তর্ভুক্তি হয়, তখন থেকে আজ অবধি রাজনৈতিক ইতিহাসে দুই ধরনের, দুই ধাপের একটা পরিবর্তন এসেছিল। প্রথম পরিবর্তন 1967 সনে যখন টিইউজেএস আঞ্চলিক পার্টি হিসাবে এই রাজ্যে গঠিত হয়েছিল, তখন প্রথম একটা রাজনৈতিক পরিবর্তন ত্রিপুরা রাজ্যে দেখা গিয়েছিল। পরবর্তী সময়ে দ্বিতীয় যে রাজনৈতিক পরিবর্তন, সেটি হলো 2009 সালে স্যার এনসি দেববর্মার নেতৃত্বে যখন আইপিএফটি পুনর্গঠিত হয়ে নতুনভাবে টিটিএডিসি এলাকা নিয়ে তিপ্রাল্যান্ড পৃথক রাজ্য, পূর্ণাঙ্গ রাজ্য গঠনের দাবি নিয়ে যখন এই IPFT sir NC দেববর্মার নেতৃত্বে শুরু হয়েছিল, তখন দ্বিতীয় পরিবর্তন, রাজনৈতিক পরিবর্তন আমরা দেখেছি। কারণ আপনারা নিশ্চয়ই জানেন, 2009-এর আগে ত্রিপুরার রাজনৈতিক কন্ডিশন কীরকম ছিল। উগ্রপন্থীর সমস্যা, জাতি উপজাতির মধ্যে যে ভেদাভেদ, দাঙ্গা থেকে শুরু করে কত কিছু যে একটা পরিস্থিতি তৈরি হয়েছিল। আঞ্চলিক নেতৃত্ব যারা ছিল তখন, তারাও দিশাহীন। কী দাবি, মূলত তিপ্রাসাদের জন্য কী দাবি করলে এই তিপ্রাসার ভবিষ্যৎ সুরক্ষিত থাকবে, সেটাই নিশ্চিতভাবে দাবিটা বলতে পারছিল না। এর আগে স্যার এনসি দেববর্মা যখন 2009 সালে এই টিটিএডিসি এলাকাকে নিয়ে পূর্ণাঙ্গ তিপ্রাল্যান্ড রাজ্য গঠনের দাবি শুরু করার পরে সমগ্র ত্রিপুরাবাসী, বিশেষত তিপ্রাসারা, যে তারা নিজেরাও বুঝতে পেরেছে যে স্যারের এই যে সিদ্ধান্তটা, তার দাবিটা সঠিক। কারণ বর্তমানে যে তিপ্রাসারা সংখ্যালঘু থেকে আরও সংখ্যালঘু হয়ে যাচ্ছে, তার একটা রাজনৈতিক অধিকার, তার ভবিষ্যৎ সুরক্ষিত থাকার জন্য একমাত্র এই এডিসি এলাকাকে নিয়ে পৃথক রাজ্য গঠন ছাড়া আমাদের আর কোনো উপায় নেই। এটা শুধু স্যার নয়, সমগ্র ত্রিপুরাবাসী, অন্তত 90% ত্রিপুরাবাসী এটা এখন বিশ্বাস করে, যে কারণে 2009 সালে দ্বিতীয় রাজনৈতিক পরিবর্তন আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা দেখেছি। আর পাশাপাশি 25 বছর লাগাতার বামপন্থীর মতো একটা বটগাছের মতো একটা শক্তিশালী একটা সরকার, যাদের কারণে আজ এই তিপ্রাসারা সংখ্যালঘু হতে বাধ্য হয়েছিল, সেই সিপিএম সরকারকে উৎখাত করার পেছনে তার যে দৃঢ় যে প্ল্যান, এই প্ল্যানও কাজ করেছে, যে কারণে আজ আমরা আইপিএফটি, বিশেষত দিল্লির যে কেন্দ্রীয় সরকার, কেন্দ্রীয় মন্ত্রী, বিভিন্ন কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের সাথে আজ আমরা অনেক কাছাকাছিতে এসে আমরা আমাদের দাবি সনদ নিয়ে আলোচনা করতে পেরেছি। বামপন্থী আমলে এইসব কোনো সুযোগ ছিল না। আজ আমরা দিল্লিতে গিয়ে অথবা দিল্লির নেতৃত্ব ত্রিপুরাতে এসে আমাদের এইসব দাবিকে নিয়ে আলোচনা করেছেন, করছে, চলছে। আপনারা নিশ্চয়ই জানেন যে এই আইপিএফটি বিজেপি জোট সরকার আসার পরেই স্যার এনসি দেববর্মার সিদ্ধান্ত অনুযায়ী আমাদের যে মহারাজ